Wa amma zuhdu, dan adapun wasaf zahid dipahami daripada firman Allah Taala, "Wa qala alladzina utul ilma wailakum sawabullah khairun liman amana wa amila shaliha." Berkatalah oleh para ulama itu, "Alangkah celaka kamu, pahala Allah lebih baik bagi orang yang beriman dan beramal yang saleh." Nyan meunyoe hana salah, Karun. Karun watée ka kaya, serba mas. Na muphom serba mas? Mulai daripada ujung rambut sampai ke ujung kaki mas semua, apa-apa yang dipakai meuh. Kan ôk meuh, ôk tetap ôk, gaki tetap gaki, pakai perhiasan dari emas. Uroe raya teubiet teuk, nyan ureuëng kalon Karun watée teubiet dalam kondisi pakai meuh nyan uroe raya, peucah dua boh keulompok. Saboh keulompok, "Ya laita lana misla ma utiya Qarun." Senang dan ingin. "Ya laita lana misla ma utiya Qarun." Mudah-mudahan kami pun memperdapat barang yang telah geubri lé Allah kepada Karun. Setuju lagée nyan dan galak. Nyan keulompok nyang hana gét. Nyan nyang gét tuléh inoe. Ureuëng nyang beriman, ureuëng nyang na iéleumé, geudeuet ureuëng jéh, ureuëng nyang meuheuet. Ureuëng nyang meuheuet lagée Karun, geudeuet lé ureuëng nyang na ilmu. Ceulaka that kah. Bak até kah meunyoe ka lagée nyan han maté teuh lé. Sawabullahi khairun liman amana wa amila shaliha. Pahala nyang geuseudia lé Allah singoh uroe akhirat leubeh gét bagi ureuëng beriman dan beramal nyang saleh. Nyan arahan kepada zahid. Donya nyoe tacok sekedar hajat.